Jean Claude Kinyoni niryo zina ry'uwahora ari musitanteri wa komine Bwambarangwe mu ntara ya Kirundo aheruka kubogozwa n'umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu umutekano n'iterambere rusangi. Yaramaze imyaka irenga 2 arongoye komine Bwambarangwe. Kwigenekezo rya 30 z'ukwezi guheze umushikiranganji Martin Niteretse yarasohoye ikete ryo guhagarika Jean Claude Kinyoni mu mabanga yiwe yo kurongora komine Bwambarangwe. Amakuru dukura mu ntara ya Kirundo atumenyesha ko Jean Claude Kinyoni yahora ari musitanteri wa komine Bwambarangwe yagirizwa gusesagura amatungo ya komine hamwe no gutanga amasoko ya leta akoresheje kamwana wa mama. Ayandi makuru ava mu Kirundo avuga ko kuva Jean Claude Kinyoni abaye musitanteri wa komine Bwambarangwe atigeze arabwa ryiza n'abagize inama mpanuzwa jambo ya komine Bwambarangwe. Imvo batanga ngo nuko ari mu bwoko bw'abatutsi akongera akarongora komine Bwambarangwe aba mu gisagara ca Bujumbura nasanzwe avuka muri iyo komine, ari naco gituma abo bagizwe inama mpanuzwa jambo ya komine bashaka kabogozwa. Ikindi bamwe mu banyagihugu bo mu ntara ya Kirundo bavuga ngo matohoza yakozwe n'igipolisi kijeje kurwanya ibiturire mu gisagara ca Bujumbura basanze Jean Claude Kinyoni atabunyonyezi yagirizwa. Muri iryo kete ry'umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu rero yasavye abagize inama mpanuzwa jambo ya komine Bwambarangwe bari kumwe n'umugwi ujejwe amatora mu ntara ya Kirundo gukoranya inama kugira batore undi musitanteri.